Thufim bung 15. Solomon ih thufim. Awka nem ih thulehnak in thinhennak a daiter, asinain ṭonghrang in thinhennak a suahter sin. Mifim pawl ih lei in fimnak a karhter, mi aa pawl ih kaa in aatnak a suahter. Bawipa in hmunkip ih a cangmi thil hmuahhmuah a hmu ṭheh. Ṭhatnak kan tuah ah siseh, siatnak kan tuah ah siseh, in zoh ringring a si. Zaangfahnak ṭongkam in thinlung a nungter sal, asinain zaangfahnak um lo ṭongkam cun thinlung a kuaiter. Pa ih nunsimnak a eltu cu mi aa an si, nunsimnak a sangtu cu mifim an si. Miding in an sumsaw an khawl, asinain miṭhalo cun harnak a thlen tikah an rak hmang ral zo. Mifim pawl ruangah fimnak a karhzai, mi aa pawl ruangih karhzai a si lo. Miṭha pawl thla an cam tikah Bawipa a lung a awi, asinain miṭhalo pawl ih an kenmi raithawinak cu a fih. Miṭhalo pawl ih thil tuahzia cu Bawipa in a hua, asinain dingnak a tuahtu pawl cu a duhdawt. Thilsual na tuah ahcun na zet ih hremnak na tuar ding. Nunsimnak na duh lo ahcun na thi ding. Mithi khua Sheol le hngilhnak ram sungih a ummi pawl khal khi Bawipa in a hmu ṭheh. Ziangtinso minung in an ruahnak kha Pathian hmai ihsin an thuh thiam ding? Mihngal pawl cun nunsim an duh lo, a fim deuh pawl hnen ihsin ruahnak khal an dil dah lo. Minung cu an lungawi tikah an mithmai a ṭha, asinain an riahsiat tikah an thin a nau. Mifim pawl cun zir ding an duh, asinain mi aa pawl cu an aatnak ah khan an lung a kim ko. Mifarah pawl cu lungrethei ringring in an um, mi lungawi pawl cu an nun a nuam ringring. Bawipa ṭihphan ih malte neih hi lian ih thinphang rero hnakin a ṭha sawn. Duhdawtmi pawl thawn hanghnah hangrah ei cu huatawknak hmun ih sa thaw bik ei hnakin a thaw deuh. Thintawinak in tawh awknak a suahter, asinain thinsaunak in remnak a thlenter. Mizangzel na si ahcun hmunkip ah harnak na tong ding. Miding na si ahcun harsatnak na nei lo ding. Fapa fim in a pa ih lung a awiter, mi aa lawng in a nu kha a hmuhsuam. Mi aa pawl cu anmah ih aatnak ah an thin a nuam, asinain mifim cun dingnak kha a tuah ding. Ruahnak tam deuh na lak tik poh ah na hlawhtling ding, culo ahcun na hlawhsam ringring ko ding. A caan thawn a remmi ṭongkam ṭong ngah cu ziangtlukin so a ṭhat. Mifim cu thihnak lamah vung feh loin nunnak lamzin ah a hung feh. Bawipa in mihngal pawl ih inn cu a siatbal ding, asinain nuhmeinu ih thilri kha a kilveng ding a si. Bawipa in ruahnak ṭha lo pawl cu a hua, asinain remawknak ṭongkam ah a lung a awi. Dik lo zet ih hlawknak ngah na tum ahcun na innsang na buaiter ding. Nawhthuh lak hlah awla na san a sau ding. Miṭha pawl cun thuleh hlanah an ruat hmaisa ṭheu. Miṭha lo pawl cun zamrang in an let ih buainak an suahter. Miṭha pawl thla an cam tikah Bawipa in a ngai, asinain miṭha lo pawl ih thlacamnak cu a hnong. Mithmai ṭha in mi lung a awiter, cule thuthang ṭha cun ruh sung tiangin damnak a pek. Nunsimnak ṭha tein na ngai ahcun mifim na si. Zir ding na el ahcun nangmah le nangmah na hmuhsuam aw a si. Nunsimnak na san ahcun na fim deuh ding. Bawipa ṭihzah hi fimzirnak a si. Upatnak na co theinak dingah tangdor hmaisa aw.